Поселок Южныйы байгом кодтой физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекс. Гом арвы бын егъау фӕз байгом кодтой ӕстӕм скъоламӕ хӕстӕг. Фӕзынд дзы футболӕй, баскетболӕй ӕмӕ волейболӕй хъазынӕн фадӕттӕ, уыимӕ алыхуызон тренажертыл архайыны гӕнӕнтӕ. Ис дзы 100 бынаты трибунӕтӕ. Сӕ хӕрзхъӕддзинад бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй ис, уый фӕнысан кодта республикӕйы спорты министры хӕдивӕг Санаты Аидӕ. Футболы фӕзӕн фыццаг аргъ скодта Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав, гол бакъуырдта ног кулдуӕрттӕм. Футболӕй ахъазыдысты дзӕуджыхъӕуккаг Барсы спортсментӕ дӕр. Ацы фӕзыл ныр цӕудзысты сӕ тренировкӕтӕ. Поле удобное, чистое, газон хороший, ничто не мешает тренировочному процессу. Удобно падать мягко и, в принципе, поле новое и мне нравится. И ворота хорошие, сетка хорошая, и мячи не будут улетать далеко. Физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекс сарӕзтой федералон проект «Спорт. Норма жизни»-мӕ гӕсгӕ. Йӕ сӕйраг нысан у фӕсивӕды спортмӕ ӕмхиц кӕнын. Горожане, которые здесь жили, не получали того минимума в спортивном направлении, я имею в виду, который должны были получать. Вот сегодня вы видите, во что это все превратилось. Да? Мы дали этой школе вторую жизнь. На этой площадке будут заниматься не только наши ученики, но и непосредственно наши ребятишки, которые живут в Южном. Благодаря этому проекту в нашей республике развивается спортивная инфраструктура на всей территории нашей республики. То есть благодаря этому проекту наша молодежь имеет возможность заниматься физической культурой и спортом на новых площадках. А это большое подспорье для нас, потому что если мы хотим иметь здоровую нацию, мы должны все делать для нашей молодежи.